Ni sa bula vinaka tale, ni kidavaki tiko yani kina yaua ni veidredrevaki ena veiyakavi kece sara na Dredre Ga Mo Cegu. Da vakavinavinaka tale tiko ga na veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Qo na nomuni itokani Mike Radua. E qo Samu Digitaki. E qo Demisi Kakaya. Au sa vaqo, sa vaka e via rarama vakalailai na kuli. Io, sega, vaula, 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 vaula. Sa bula vinaka na vanua cava ga o ni sema voli mai kina na Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi vinaka. Ko sa rairai rasuka tiko beka na job. Io. Sa vodo tiko na basi, na taxi, na minibus, se na nomu motoka ga vakaitaukei mai vale. O sa qai tiko i vale ni sa suka na cakacaka ena yakavi nikua. So, sa gutuwa tu qo va na basi, sa fa tiko yani na qiri vua. Io. Sobu ga na bus stop e Valelevu. Keitou qai vaqai taxi ga mai vaqo, keitou sa grog tu qo i yasayasa. Io, qori dua na yasana, dua tale na yasana qo. Ei, sa dodonu mo sa tu i vale qo, tu tale tu mai vei? Nomu yasana qori. E, noda yasana. Ia, sa dua tu ga na itatau ni Dredre Ga Mo Cegu vei keda, vakabibi vei keda na turaga. Ni da sa qai tiko lai job, sa suka, kevaka sa dua tale na veibuku koso, a takoso ena nomu ilakolako ki vale. Bau qiri vei tinadratou na gone. Io. Tukuna vua, au sa lai gunu yaqona mada qo i kea. E so. Kila au sa dua ga vei qo, so me la turaga tani. E cava? E keirau dau yadra bogi vata tiko. E, nanumi yaca. E sobo. Valailai me sa dau kako vata ko daru tiko i vei. Tia me sa dau lako ko me sa dau vuki tarogi oti mo na watina. E so o Samu, o vaqo, sega o Samu, ko se lai raici dua ga na wekana qo qai lako yani. E, qo na kena kamikamica o. Ia, sa qai baleta o ratou mai vale, o na kila na cakacaka, keda tekivu na 8 na kaloko na mataka lailai, se veimama na 8. Suka na 5 na kaloko. Right. Na kena rawarawa ga, kevaka o sa tiko dua nomu veibuku mo lai gunu yaqona dua na vanua, qai bau qiri vei tinadratou na gone. Qai dau vakayakavi. Kena qai sega ni soli. Au se lai gunu yaqona mada i ke. Ia mo qarauna vinaka sara ni o sa tukuna dua na vanua mo qai kina me vanua donu. Sega. Baleta na talevoni sa tu na gauna qo. Mo qarauna vinaka da o qai tale, dua tale na vanua o tu kina. Vata iko ga na gone ya ko tukuna lai gunu yaqona vata kei ratou na TFL. Io. Qai lai divert tale vua na dua na club ya. Rau dirty dancing tu vata kei na dua na gone yalewa. Rau dirty dancing qo, sega ni kila tiko o koya ni sa taba tiko va na live video. Right. O nodratou na tiko e ni Suva vata ratou na gone. Ratou sarasara tiko o nodratou na va na talevoni, sa raici nodratou ta. Sa dirty dancing tiko. Lako sobu i ra, lako i cake, lako. Saga o gone yalewa me dabe va na floor. Saga tale ga o koya me dabe na floor. Ia. Ni da sa veibuku me da lako dua na vanua. Me na vanua ya mo na tiko kina, yacova ni o lesu tale i vale. So sa qai dau vaqo, kauta tu yani, kauti dua tani qori, me lai vakaosoosotaki koya tu na vanua ni soqo. Qori, qori. E? Io. Eda qai vakasamataka tu na part vaya, o keda. Bibi na veitalanoa e loma ni vuvale. Au na vakabula mada vei dua na wekadatou, na turaga qo, na turaga ni Lau. Io. Setareki Tapele. Ko na Cakau Housing. I Newtown. Newtown ga, ko na Cakau Housing e bati ni gaunisala, mo curu i Newtown. E vakatikotiko kina na turaga qo, Cakau Housing, o Setareki Tapele. Malo, e? O koya e dua e sega ni dau calata me dau vakarorogo mai ka sarasara na Dredre Ga Mo Cegu. Bula vinaka na wekaqu. Bula vinaka. Vakanuinui vinaka, dina ga ni veivauci tu na tauvimate ena nomuni bula, ia o koya e sega ni dau calata me dau voleka na 6 na yakavi, sa dau kerei iratou na gone i nodratou vale me ono mai vua na talevoni me sarava ga na Dredre Ga Mo Cegu. Alright. E dau vakadredrei koya, ia ni dau calata o koya e dua na siga, e a vinakata o koya me soqona taucoko na episode ni Dredre Ga Mo Cegu, Moniti kei na Vakaraubuka, me sarava taucoko ga. O Luisa, qo marama tau, Luisa Waqa. Io. Marama ni daku mai Tailevu, e vakarorogo sara tu mai Sydney, mai Australia. Isa. E sa tiko na nona yabaki ni bula o marama tau qo, Luisa Waqa, ena 80 vakacaca. O koya ke sa tu mai na dua na vanua, e sasaga mai vale na 6, io, me donumaka na Dredre Ga Mo Cegu. Tukuna o koya, e sa nona bula ya, e dua na ka e vakamarautaki koya tu. Ni sa tu mada ga vaqo, sa berabera tu na toso ni train, tara. Ni sa berabera tu na toso ni train, io, vaqo, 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 driver, hurry up, hurry up, I want to board, I want to watch, people are watching live, Dredre Ga Mo Cegu. Kila sa bula vinaka Luisa Waqa, mai Sydney, mai Australia, na marama ni daku mai Tailevu. Dou bula vinaka na wekaqu mai Nasaumatua, Daku, Tailevu. Sema tiko mai na yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Sa vakabula sara tu yani vei kemuni o Luisa Waqa, io, mai Sydney, mai Australia. Na veivanua duidui eso ni sema tiko mai kina na noda vanua. A vaka tale ga kina na taudaku kei Viti, mai Australia, io, mai Niusiladi, mai Amerika, mai Canada, mai Igiladi. E vei ga na vuravura levu qo. Io. Sa semati keda vata tu na mona livaliva. Iko sa sega wale ga ni rogoca tiko na domo. Io. Iko sa sarava sara tu ga mai na tolotolo ko e vosa tiko yani ena mona livaliva. Vakacava mo kili vei ira na tu mai loma ni veikau ena gauna qo? Era lai teitei, era na noda. Mo kili na kai vei? Mo kili na kai vunikau. O ira na noda teitei mai. Ira sa na vakarorogo toka na retio, e? Io. Na taubale tu lako TV ko ra vakarorogo toka. Dau leqataki ira ga na vodo basi ko. Oi. Sa ra dau leqata vakalevu ira na draiva ni basi. Ni sa dau on tu na Dredre Ga Mo Cegu qo i Navosai. E so ra dau sauma na kai ni stage one, ni ra campaign, ni ra sauma na kai ni stage one. Ni gauna sa ra dau vodo tiko na basi, sa ra dau veivakarorogo tu, sa lai sivi na vanua dau me ra sauma kina. Io. Sa ra vodo tu ga me yacova ni oti. Biuti ira na qarati, draiva, biuti ira na qarati. Au nanoa tu sara tu mai Newtown. Dua ga na bose, dua ga na oga lailai ni vuvale. Au sa dede ena noqu bula ni bula tu mai na koro, au mai vakatikotiko qo i Suva. Au sa qai raica tale dua na ivakarau, dua na vuvale a mai Newtown ena bogi. Au pasi na nodratou matanivale meu gole vua na vale me keitou lai veivosaki kina. Qai, qo e sega wale ga ni kaci ga mai e dua na lewe ni vuvale, eratou kaci kece sara ga mai na lewe ni vuvale. Isa, kemuni ni mai vakayakavi. Oi. Isa, sa rogorogo vinaka dina, qai bula ni Tui Suva. Au sa vaqo, sa dua na ivakavuvuli vinaka. Io. Ni da dau gone ni kana, kakua ni da dau kana cuvacuva. Io. Da dau veireiyaki. E so e takoso tu ena noda yasa ni vale. Da dau kacivi ira. Mai dua mada na bilo ti. Se mai dua mada na bilo waidroka. Io. Mai vakacegu mada vakalailai. Ni bula vinaka, ni mai vakayakavi mada. Qo ratou kaci kece sara ga mai vei au na lewe ni vuvale ya. Ni mai vakayakavi mada. Sa rogorogo vinaka dina vei au na kaci ya. Isa, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Rogorogo vinaka dina vei au na nodratou kaci kece sara ga mai vakavuvale. Io. Ena dua na gauna meu gole yani meu lai vakayakavi. Ia sa vakanuinui vinaka tu na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. E vei mada o Ouch Mama? O, tua. Ni tiko sobu na gone turaga. Raica, sa gadrevi ga me mai vakasavu tiko loma ni vuvale na Dredre Ga Mo Cegu. Sa ra biubiu tiko na yakavi nikua na igolegole ki O, Taveuni? O, Binibini. Na wai ni seven. Ki Natovi, Natovi sa na qai dewa ki Labasa, Labasa ki Nasavusavu se Natuvu. A na qai gole lako i Taveuni na Wairiki Sevens. Bau, sa qai dua na lako balavu. E vavei me vodo ga qo i Suva, tua vodo ni Taveuni. E sega ni via soli vei iko, na lewe ni vuvale. E dua na gauna me laki marau tale kina. Me yaco ga ni cakacaka, a wale tu ga lako mai. Oi, sa qai dua na vodo balavu. Suva, Natovi. Io. Natovi. Natovi, Nabouwalu, Nabouwalu, Labasa, Labasa, Natuvu, Savusavu, oti ya sa qai dua i Taveuni. Taveuni qai dua tale kena keria ka, e yaco yani na Naicili. Sa dina, sa qai dua na lako balavu. Ia, qo e lako tiko o Ouch Mama na veiqaravi ni Wairiki Sevens, Fiji Bitter Wairiki Sevens, vakayacori tiko qo mai na Wairiki Ground. Au lai nanuma sara dua na gauna. Ia. Dua na koro, e caka na nodratou sotasota ni qito, me vaka me ratou sotasota vakamataqali. Ia. Oi. Oti ya sa qai ratou sureta yani e dua na referee. Io. Na referee qo ko ra ka vakaivola. Ko gole sara yani Suva me lai referee taka na nodratou sotasota vakamataqali. Vaka me yakavi ga edai, mataka ni mataka. Io. Me sa caka na sotasota. Sa vakadarodaro yani na isoqosoqo ni referee ko caka yani kina na veisureti. Io. Sa warai ni dua na referee e galala. Ena vuku ni osooso ni sotasota vaqito e caka i Suva, sa ra vakaitavi kece kina. Au kerea na nomudou veivosoti ni sa na warai ni qai tiko yani e dua na referee i Suva. Oti sara tu ga ya na last bus na yakavi, sobu yani e dua na turaga ni nodratou koro. Sa dede na gauna qai basika tale na koro. Koya e bau dua na gauna vinaka ni nona savata tu na varada qo i Suva. O, vinaka vakalevu Tukai. Vinaka. Nona qai sobu ga yani, sa ra caka sara na iotioti ni veivosaki vale vakoro ena yakavi ya me baleta na draw ni qito, e. Caka vakacava na ituvatuva ni qito, na referee. Sa cavuti sara mai na itukutuku ni o ratou na referee mai Suva. Sa ratou warai ni qai mai ena vuku ni osooso vakaqito mai Suva. Sa na qai caka vakacava na noda qito, o cei sa na qai referee? Ratou veiraiyaki, o ira kece na turaga ratou i loma ni vale vakoro, ra turaga ratou kece ga ena koro, e. O, vinaka, vinaka. Sa qai laurai ni maliwai ira tiko na dua na ko na turaga qo e nodratou koro ko qai yani Suva. Sa ratou veitalanoa sara vica na kena turaga. E vavei ga me sa kerei o koya qori. Baleta ni o koya sa dede tu mai Suva, e kilai Suva vinaka. Levu na qito levu e sarava. Levu na qito levu e sarava, bau kila tu mai na talanoa ni rakavi. De bau so na lawa ni rakavi e kila tu. Me o koya ga me sa vakatagisivi. Tavani siviritia. Ratou caka ga dua na yaqona ya kerei. Sa vaka ga qo koya, warai na leqa. Na taurusese ga, sitokini. Na ka kece ga dau vakarautaka mai, na sici. Sici, taurusese, sitokini, na boot, na ka taucoko sa tu qo va na begi. Sa mani donu sara me sa vakatagisici o koya. Rau sota sara e rua na mata ni qito, e rua na mataqali, na mataqali nodratou koro. Ia, e rua na veitavaleni. Rau sega vakadua ni dau veibiu. Na iteitei, na qoli, na sara qito, vei ga na vanua rau laurai kina e dua, na tiko tale ga kina na kena ikarua. Ei, o rau tasere. Tasere. O rau batinirara, sara qito toka. Sa katuvu na ka. Qai katuvu, katuvu, katuvu tiko na qito ya. Vakalailai sa rogoca tiko rau so na call lelevu cakava tiko na referee. Ui, sa yawa o Suva. Lakolako sara ga dua na gauna ya, uvu dua na sici. A vosa sara ga o referee. 5, keda dau kila ga o keda na 5 meter scrum. 5 mile scrum. A tukuni ga na 5 mile scrum, sa ia sara ko dua vei rau, tavale. Io, kedaru me daru sa gole rawa i Batiniwai me lai yavala rawa na fiber. Io. Sa ni vei qo. Mo sa daru lako mai ni caka, se ta caka tiko na qito, me daru lai qai tale vei na fiber. Sa qai o rogoca na call, sa qai cakava qo na referee. Sa tukuna mo ko, totogi 5 mile scrum. Raica na scrum, ma scrum qo ko na lai caka sara ga i daku ni cakau tale i wai. O kedaru me daru sa totolo rawa i Baravi. Me lai yavala rawa na fiber. Me qai na o ira na lai scrum, daru sa tu rawa mai cakau. Raica na 5 mile scrum qori, qori na cakau i wai levu tale. Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka. Sa qai tau kina o kai tala na noa. Dangerous scrum. Ena veitokoni vinaka tiko yani, sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena Viti FM. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko yani, sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Nikua sa ikavica ni siga? Qo nikua sa ika16 tua. 16? 16 ni siga ni vula o January. Io. Vei kemuni ga na itubutubu ni sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, na veivakananumi tiko yani vei kemuni na vuli sa voleka. Right. Sa tekivu beka na ika29 ni siga. Right. Ni vula oqo o January. Vavei tiko na nodratou iyaya ni vuli na gone sa set. Dodonu me sa na laurai tiko na gauna qo ni sa ra tekivu vakawaqataka na nodra ivola, me sa set tu na rula, na pencil, na penikau, pencil ga na penikau, e? Io, pencil na penikau. Kena ni rula. Na ball pen, na bag, na ivava ni vuli, na lunch box, na ka taucoko sara me baleta na nona gole o gone ki vuli. Io. Sa dodonu me sa set tu ena gauna qo. Kevaka se caka tiko ga na grog, na marau ni vakatawase, sa dodonu me sa na lutu sobu tiko vakamalua na noda marautaka na tawase ni yabaki vou oqo. Ena gauna oqo, meda sa vakarautaki ira tiko yani na gauna oqo, na macawa oqo, sa dodonu me macawa tiko ni vakavakarau me baleta na nona lesu ki vuli o gone. 29th January sa tekivu na vuli. O qai maka na vica na bogi? Sega na bogi, sega ni gone yaqona. Oi, baleta. Sara ga vakayakavi. Kila na taubi ni uca na bogi, da via moce sara ga vakayakavi. Vakacava na uca na noa vata kei na kaukauwa ni cagi? Au dua na gauna taleitaki vakadua vei au ni dau moce, na gauna ni dau tau na uca. Mo sa davo tu. Io. Vakatadrai cake mo qai vakarogoca tu na tau ni uca mai na dela ni kava. Dina sara ga. Na bogi tale ga ratou. Sega. Au nanuma de na gauna ya, au nanuma, nanuma, nanuma vakatoboicu. Mo sa vakatadrai cake. Mo qai sa mo varoca, kena mani mara sini mo. Na vei ira tale na gone bula, kena me ra qaqarauni tiko, e? Gauna sa tau bitu kina na uca, davo tu tu vakatadrai cake, vakarogoca tu, mo wana tu ga na matamu. Vakarogoca tu na tau ni uca mai na dela ni kava, qai waraka tu mo tarai. Kerekere tale na nodra qaqarauni ira na gone bula. Qai bera ga, qai bera ga ni vamego na liga e nomudou lau sa vuki oi. Mataka nikua, me raica tiko dua na itukutuku ni dua na gone vuli. Io. Mai leqa tiko ni tibiki koya ga na liva. Na siga cava? Qo na mataka lailai sara, na kena tau bitu na uca. O. Io. Sa bera tekivu na vuli, sa mai kacivi tiko na bula so na gone vuli, kere so na nodra qaqarauni qo, vakabibi so na uciwai, dau luvu tale tiko ga. Io. Io, vei ira na itubutubu, kila, ira na gone, na gauna qo, ira dua na ka dau taleitaka na vakatautauca. Io. Na mataka lailai qo, vakayagataki rau na gone yalewa rau tiko qo mai vale, rau talai me rau lai voli madrai. Sa qai kacikaci yani o tinadrau, okay, drau kauta na iviu. Ni kilai tiko ni rau sa na cici ya, sa na tauvi rau na uca. Rau cici ga na gone qo, nodrau marautaka rau na tau ni uca me rau lai voli madrai. Rau lesu tu mai na voli madrai qo. Na madrai qo qai tau tiko vaka na plastic. Rau keda, rau bau tu, rau bau sogota na gusu ni plastic. Io. Qo, au nanuma ga de sa tuni tale tu mai na madrai qo. E vakararawataki na kena me rau kana. Sa voleka tale tu ni veimama na madrai qo, veimama tale tu mai kina na wai, vagone. Ia, gone, na nodra dau taleitaka tiko na tau ni uca na gone. Io. Levu na vakatautau, na qito, na ivakata. Na bogi. Na bogi, 10 na kaloko na bogi. Io. Oti au pasi mai tuba, keirau mai veitalanoa sara tu, au Avu kei Puna. Keitou mai rua na luvequ. Dou veitalanoa tu i tuba ni tau tu na uca. Ina, i tuba. Keitou, kei na cala. Sima cala mai na tubuna. Tau bi na uca qai rubilaka na cici tuba. O vaqo vei koya, boy, vakatotolo mai ke, vakatotolo mai ke. Rogoca na ka au cakava qo, rawa ni vakavure vei au na tauvimate. Cici mai tuba o koya, sa vaqo tu Avu, Avu sa waraka tu ga. Cici tale ga. Sa waraka tu o koya, mo tukuna vei koya cici, au tukuna vei koya, drau toso mai, drau toso mai. Kevaka drau qai veisisili, drau qai sili mataka. Kena ikarua qo sa bogi. Lakolako dei cici tu ga vaqo, yali tani. Dou vinaka, vinaka sara me vaqo, me dou tu vaqo rau, qai yara nodratou me teresi ni lokoloko i tuba. Lava na sisi. Ia, rogoca qo e dua ga na italanoa. Iko dau mateni, e cava soti so na ka e dau vaka me sign tu ni mateni vei kemuni? O yau niu sa, na mateni vana yaqona se vana bia? Yaqona. Au ni sa mateni na yaqona. Na vosa vata kei na italanoa sa sini stop rawa. Sa lako tu ga. O ya, vaka na gauna ya me sa lala mai na ulu, e? Vaka ga ko dua. Vaka e dua e start, dua start-taka mai dua na veitalanoa ya o kedaru ya. Oi, oi. Dua tale start-taka mai qo o kedaru. Sio, sio. Na vosa sa lako tu ga na talanoa, me yacova ni macawa na yaqona. Kemuni turaga na Tovata. Sa dau galu, a sini vosa. O, a sini vosa. Io. So, era dau mateni bibi na yaqona, e dau loka na yavadra. Era sega ni taubale. So, era qase sara ga, era taleitaka na qase. So, na gauna sa mateni kina, era sa kedru tu ga, qai kacivi ga me ra gunu. Ia oqo, e dua na turaga ni dau mateni bibi, e dau bibi na yamena. Sega sara ni rawa ni yavala. Oi. Vaka me dau bi na yamena. Vaka na gauna, vaka. Vaka so na koli oca, me ra biu tu mai tuba na yamedra. Io, o koya, a rau toka ti vei keitou mai Bua, na vosa na me kere na ti, me kere. O me sa kere na ti, kevaka me sa tagi mai vaqo. Me sa gi. Se cavuta, e gi. E gi. E gi na koli ti. Io, sa varau saini, me sa varau kere. Ke kodro. Io, kevaka e sa kere, keitou, sa gete. Sa gete. Oi. Sa lako tu na toka ti, a seni bera sara ni o koya na turaga tiko valenikuro. E, sa vakacava na ti? Sa vakacava na ti, vei koya na tiko i matadra, o raica tiko na ti. Sa gete. Sa vuli cava, sa gete. Io, na se bera. E mai ya. Ni sa bitu na mai, na mai ya. Oti a lakolako tiko, oti a vara tiko. E fatu na vakatoka chief, e fatu na gunu yaqona. Gunu yaqona. Sa dina. Io, koya da sa tu mata ni matana, na vuna kere sa sagai tu me sa ni kai tuba baleta via lua ga lua ni tuba. Oi. Kuni loma se loma ni vale, lakolako cemuri. Oti a sa mai teni, a mai teni vaqo, sa vakacava ti? Sa gi. Sa gi. A seni bera vaka tu me lo. Me ko nigi mege. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Qo tale na nomuni itokani Mike Radua. E qo Samu Digitaki. E qo Dems. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Vei kemuni na sa qai sema tiko mai na yakavi nikua, ena mona livaliva, ena taudaku kei Viti, se na vanua cava ga ena noda vuravura levu qo. Io. O sarasara tiko mai kina na Viti FM Facebook Live. Kerekere, qai like-taka, qai share-taka na video qo vei ira na nomu friends mera sarasara tale ga mai. Share-taka yani na kena levu ga na kena vinaka. Io. Vinaka, dua tale ga qo vei ira na wekada. Io. Like-taka tale ga na Facebook page ni Viti FM. E, matai ya, kena ikarua. Vei ira na noda era sega ni dau donumaka ena gauna qo, sega tu beka na data. Io. Gauna qo tovolea mo share-taka tu me tu na nomu timeline. Right. Baleta mera ni sarava, era ni vakamarautaki ira. E rawa tale ga ni vakavure vakasama mera vakavata ena yabaki qo. Dina sara. Na Dredre Ga Mo Cegu, Tadi, o koya kevaka iko calata qo iko rawa ni sarava ni mataka, rawa ni sarava tale na mua ni macawa. Vakataki iratou na wekada mai Scotland. Bula vinaka Karua, Epeli Qolekibua. Kei iratou kece sara na veimatavuvale ni gone iTaukei. O ni sa laki veiqaravi tu qori mai Scotland. O ira ni ra calata na Dredre Ga Mo Cegu ena loma ni dua na macawa, era dau collect-taka na episode kece mai na siga Moniti kei na Vakaraubuka. Sa ra qai dau veibuku ena dua na vale, ra qai lai dabe, ra gunu yaqona, me sa qai vakadredrei ira tu na Dredre Ga Mo Cegu. Oi. Mai na Moniti kei na Vakaraubuka na episode kece sara. Tou na vakabula tu na rua na koro vakaturaga qo liu, vei na koro mai Lutukina, na Qumu, Dreketi mai Macuata. Io. Ena lewe ni koro qo era se dau calata na rogo Dredre Ga Mo Cegu. Era dau taleitaka vakamuria ni dua e yali mai, se dua na tauvimate, se dua na ka tou yalataka e lasu. Era na kila vinaka, era na qiri mai. Ei, kemudou e sini lako mai o koya, io, o vaka ga qo, io, koya e tauvimate. Dua ya, na vakabula tu ga i tutu ni koronivuli vei Mrs Fane, na vuvale i Buleli Tawake, kei Master Aminiasi Veisani. Nodra vuvale, vakabibi tale tu ga vei Terry Pei, eratou sema sara tu qo mai Lutukina. Ka nanumi tale tu ga na koro vakaturaga o Yanawai, mai Dawara. Io. Wailevu West, mai Cakaudrove. Vakanuinui vinaka na veiqaravi vei Ifereimi Tamudovi, kei ratou nomu squad. Na Dredre Ga Mo Cegu ena loma ni minivan, Io. loma ni basi. So na minivan ra sisi mai vaqo mai na yasayasa vaka-Ra, mera gole cake tiko mai na koro turaga levu e Suva, ena koro turaga levu e Suva, mera gole yani ki na yasayasa vaka-Ra. Sema tiko mai na Viti FM 92.2 FM. Vinaka vakalevu na dau tokona tu na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Da vakavinavinaka tale tiko ga na veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Kevaka o sa talai nomu gone me laki volia mai na memudou sucu ena mataka lailai ni mataka, me caka kina na memudou ti, qai tukuna ga vua, luvequ, qai volia mai dua na sucu na Red Cow Full Cream Milk Powder. Ni vakarau tu na toso me da gole i tauni se gole i dua na vanua. Io. Era dau tagi ira na luveda era via lako vata kei keda. So sa qai vaqo. Au na qai soli lesu mai, au na volia mai dua na kemu boqo. Kemu boqo. Io. Au na volia mai dua na kemu kete. Io. Na vosa ya, na ka au yalataka vei ira na gone, era sega vakadua ni na yali mai na nodra vakasama. So sa qai sobu ga mai na kequ boqo. Kequ keke. E vaka tu ya vei ira na gone. Keda guiguilecavi sara vakatotolo o keda mai vei ira na gone. Sobu mo na sega ni kauta tu mai na keke. A mani nanuma sara tu o koya. Okay, me lai voli mada ga dua na kemu. Io, na gauna ya taka tu mai kina na drega stika. Oi, oi. Taka tu mai kina na drega stika. A qai mani nanuma o gone. Au vinakata ya, me dua na noqu drega stika, me kabi ke, mami. Kabi ke. Au, nice vei au na dog ya, me kabi ke. A vaka tu ya o koya. Oti a mani soli sara vei koya. Io, e taukei ni sitoa tiko e dua na turaga ni China. Sa bau mai kila toka na vosa vakaviti. Io, vei keitou mai Vanua Levu, na maka, na sega. Na sega na maka. E maka. E sega. Oti a sa mani lako sara ni o koya. Kila vei ira na gone, so vei ira na gone, dau sera vakamenemenetaka na vosa. Ni cavuti vaqo. Kana. Mamam. E, mamam. Se dua tale na kena vosa. Era cavuta tale dua na kena iwalewale. Vaka tu ya. Io, gone qo na qai lako ga yani, kana sara vei turaga ni sitoa. Tukituki. Kevaka me kena tini tu, e. Tukituki. Sa isana mai. E, bula! Koya tu mai loma, turaga ni China. E, bula! E cava? Cava voli? A sega ni bera sara ni o gone. Dega. A voli dega. Sega ni bera o koya tu mai loma. Sega ni dega, a lega. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Sega ni dega, a lega. Ena iwase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko yani, sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Caka tiko dua na tara vale. Ko na construction ga ko caka tiko na noda vei building lelevu qo. Tara tiko dua na building levu. Io. Eratou qai cakacaka tiko kina so na gone ni Viti. Vata kei maliwai iratou tiko dua na gone ni Idia na yacana o Rakesh. Oti ya sa gauna ni vakasigalevu. A gauna ni vakasigalevu sa ratou kumukumuni vata sara mai ratou na gone ni Viti, sa ratou dola na nodratou dui container, a katuba tiko na vakasigalevu. Ratou raici Rakesh ni dabe tiko e dua na yasa ni kona ya, taba talevoni tiko, ratou kaci sara yani. Ei, Rakesh! Io, mai lako mai kana. O, vinaka, vinaka. Are lako mai, are sa levu na kakana. Lako mai kana. Vinaka, vinaka. Kau sa set, set, sa full sara ga. Se lako mai, sa levu na kakana, sa qai vinakata me tukuna o, sa rogoca tiko o Rakesh ni sa ra vuki, ratou vuki kacivi koya. Sa qai vinakata o Rakesh me tukuna vakavavalagi vei iratou. O koya vinaka, au sa kana oti mai vale. Sa baci ratou kaci tale na gone ni Viti. Oi, Rakesh! Lako mai kana, sa levu na kakana. Are, thank you, thank you very much. I eat my house finish. Dredre Ga Mo Cegu. Oi, I eat my house finish, sa kana oti mai vale. Au, koya via tukuna vakavavalagi vei iratou. Vinaka vakalevu sara, au sa kana oti mai vale. Rakesh! Mai, lako mai kana, sa levu na kakana. Totolo. Oh, thank you, thank you very much. I already eat my house finish. Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Nomuni itokani qo Mike Radua. E qo Samu Digitaki. E qo Dems Kakaya. Na Dredre Ga Mo Cegu ena iwase ni gauna oqo ena Viti FM 92.2 FM. Vakavinavinaka tale tiko ga kei na sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Sa na vakabula tu yani kei na nomuni loma ni veivuvale, sa tevu tu beka na ibe ni kana, sa ia tiko na vakayakavi ena yakavi vinaka nikua. Right. Vinaka vakalevu na qarava tu na vuvale. Ena kena vakabutari na ivakayakavi, sa set sara tu ga na ivakayakavi, sa taqi tu qori na kei ta. Katakata vinaka, qai jigitaka tale o ta, dou vakayakavi ga. Au sa lai grog mada. Au sega ni macala, au dau taroga tu gona se cava mada na vuna o keda na turaga e vaka tu kina ya na noda rai. Me cava tu? Me sa da nanuma tu, me da vagataka tu na kakana, me da sa bula tu vaka na fridge. Me da bula tu ga vei keda na ka batabata. Sa qai o gule iko lai gunu yaqona. O sa lesu mai na gunu yaqona. Vevera rauta toka ga na 12 na dua, sa batabata sara tu ga na kemu. Sa sega tale ni rawa ni o vakatakatara, sa vucesa. O sa mani cuvara ga, o sa kania batabata, sa rauta me levu na tauvimate tauvi kedatou tiko na turaga. Datou sa liu tiko yani ena 40, 45, so 30, 35 na yabaki ni bula. Eda sa yali tiko yani vakatotolo na turaga. Baleta ni da vakaveitaliataka tu na noda bula. Sega ni da qarauna vinaka, sa katakata vinaka sara tu ga na kemu. Io. E, okay, au sa raica na kequ bowl soup toa ni sa katakata vinaka tu. Au sa dabe sara ga au kana. Au kana oti au qai lai grog. Vakasama vinaka. Kemuni? Io, vakasama vinaka tale ga. Sega, vakasamataka na talanoataka o koya. Koya sa kacivi mai me lai kana. Ia tukuna o koya already in the house, e. Io. E vakasaqara sa dua na cauravou ni North, gone se ka lailai kina. Gone se ka lailai kina, koya susu voli ga vei nona momo. Oi, moce. Dau vinakata na momo, draiva ni taxi, e. Vei gone kece ga me dau lako nona momo me lai pick na passenger, na kaya toka, momo mai vodo, dau lako vatu. Oi, sa lai. Sa qai dau lako wavoki koya tiko, wavoki toka nona momo. Right. E yaco sara na gauna me sa vakarau tekivu na vuli. Sa dau lai pick drop tiko tiko na momo, tiko tiko koronivuli. Io. Gauna ga e susu kina me drop tiko i vale. Gauna dau vodo kina o gone levu, sa dau vakatarogi nona momo tiko. Right. Momo. Dua na cakacaka vinaka tu qo na raici iko ni ra sobu ga na tamata, ra solia vei iko na vodovodo. Io. Solia vei iko na ilavo. Right. O vei qase me vei cakava na cakacaka qo? A vaqo na momo, i luvequ. Qo na cakacaka qo. O yau sega ni pasitaka vinaka noqu vuli. Io. Au sa qai mai cakava tu kina na cakacaka qo. Io. Vuli sara vakaukauwa, me rawa ni ko yaco ina koro, taleitaka o na vata kei ta nomu mai tiko vata kei au. Rau kila rawa ni qaravi vinaka nomu vuli. A vaka sara qo mo luvena, o ko luvena. O, vaka sara qo gone. Isa, momo. O raica iko vuli vinaka vei na draivataka na lori. Mati sara iko na draiva, au vinakata sara mo kila na draiva ka qo. Vuli vakaukauwa, raica na waqavuka, raica na waqavuka, vuku i cake. Iko vuli vakaukauwa mo draivataka ko vuku i cake. Io. A kaya sara gone, oi, okay, vinaka vakalevu momo. Io. Kena siga tarava, yaco na gone koronivuli, yaco ni koronivuli, sa kaya sara qo qasenivuli, okay, ni tu cake. Tu cake, vakabula, vakamacalataki kemuni vei ira na gone, vakabauta eso vei kemuni se bera ni veikilai tiko kemuni. Ni veikilai mada. Io, veikilai mada. Tu cake, vakamacalataki gone vei, o cei na yacamu, se o qase mai ko via cakacaka cava. O gone na qai ra qai tu cake na gone, a gone sa vakadametaka muri, a vakasamataka, yes. O mo na cakava sara ko na cakacaka, tukuna momo, ko na ka dau vuku i cake. E kila tiko o gone ni waqavuka, sega ni lako na cava na yaca ni cakacaka ya. A tu cake sara, era sa lakolako tu nodra tu cake, sa ra vakilai ira tiko na gone. A dusi koya sara mai qasenivuli, okay. Cauravou mai, tu cake, vakamacalataki iko. Right. O cei na yacamu, kei na vanua o qase mai, na cava iko via cakava ni o qase mai, kei cei nomu koro. Noco, man. A tu cake sara o cauravou, a tu cake sara o koya. Oh, my name is Saki. I'm from Noco in Rewa. When I grow up, a vakasamataka o koya na cava na yaca ni, na cava na vavanagi ni pailate. Ko na dau draiva toka na waqavuka. A veirai ko, ko vakaraici ka qo. Sa vakaraici ko qasenivuli. Ei, vatolo, vatolo, me rawa ni tu cake tale mo sera, sa watch mo vakamacala tiko. What would you like to become when you grow up? Vakamacala toka. Good morning, sa vakarau tale o koya. Good morning again, class. My name is Saki. I'm from North Rewa. When I grow up, I want to be, veirai ko koya. Varai muri, vadre, vamila na uluna. I want to be a pastor. Sa vakasamataka o koya ni o nona momo e draiva tiko ni taxi, e. A sega ni ka bera gona, I want to be the taxi driver of the aeroplane. Sega, e rua na cakacaka qo na Saki. When I grow up, I want to be the taxi driver of the aeroplane. Turaga kei na marama, sa na cava tale ga kina na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Keitou vakabauta ni keitou vakadredrei iko sara vakavinaka ena dua na aua oqo ena Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Tou qai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Moce.